ещё какая-то скрытая масса получилась, которая там, в этой чёрной дыре, да? Да, но я, наверное, подойду к итогам, но если это интересная тема, мы можем продолжить в другой раз, по другой передаче. А итоги такие, что мы построили такие модели, которые позволяют пробным частицам свободно пройти сверхплотное состояние. При этом они не испытывают приливных сил на разрыв. Пространство-время не рвётся, метрические потенциалы конечны. Это связано с тем, что Изеннер, кем кӧрче пу кӧрігні, Сибдей Том сірернең хада, ам кӧріңер, пу Хан Тигірге чарыдылған мындағ видео, я, кӧр парчазар, кӧріг, мин аны тіпчем. Пространство-время не рвётся. Чоохтапча пу пілігҷі кізі, ол айғасча физиканаң, я. Ам пу кӧрігде аймах нименеңер чоохтанча. Но кӧріңер, хайдағ ниме пол парды. Пу кізі сынап чоохтанза, оңарынминча нимедір ол Хан Тигір. Пілбинче аның чозахтарын, я. И ол хаҷан чоохтанча орыстап: пространство-время не рвётся. Кӧріңер, ол пу кізінің пілізі, логиказы чоғыл, пілізі чоғыл. Хаҷан піс чоохтанчабыс пространство теен оңнағдаңар, я, ол материя нимес ол. Аны талалҷаң нимезі чоғыл. Піс кӧрімге алза, пространство же парчабыс, я, позыбысты тутчабыс, ол, аның ол трёхмерное измерение тіпчелер, я. Ӱс синегліг холай, мин аны тадарларнаң чоохтапчам, я. Аны талалҷаң нимезі чоғыл. Талал парча материя, а пространство ол материя нимес, ол пар. Че ол материя нимес, ол талалҷаң ниме нимес, харылҷаң ниме нимес, ӱртелҷең ниме нимес, я, чызыҷаң ниме нимес, аның андағ нимелері чоғыл. И пу кізі физик, чоохтап парча: пространство-время не рвётся. Талалҷаң нименің чооғынаңар чоохтап парча, талал парча тіп, я. Хайда мында логика? Чоғыл логиказы. Ам ікінҷізі, пространство-время. Ол нимені пір оңнағ чіли санапча, я. Ол путхапча, ол санапча, время, ол пространствоны чардығы чіли хайди-да конгломерат ит парчалар, я. Континуум, континуумлар аны ит парчалар, я. Сынында ол логиканы пазох сайбааны. Пространство, времяны чарабас оларны пір нимеге, пір хазанға суғарға, ол пір нимелер нимес ол. Пространство ол объём, алай толыс тадарларнаң мин аны чоохтапчам, я. Ол синелче метр, сантиметр, миллиметрлернің, я, андар-мындар, я. Алай метр в кубе, орыстап чоохтаза, я. А время, тус, ол синелче секундаларның. И ол ікі пасха категория, чарабас пір хазанға суғарға метрлерді, секундаларды, ол тиңнелбес нимелер. Ну, суғып салар аны даа килограммларнаң андар, я. Анаң ещё цветтерді, ӧңнерді суғып салар. Ол суғылбас нимелер, я. Чарабас иди идерге, ол логиканы сайбаан, ол пілістің оңдайларын сайбааны. Ол чоохтанғаны, а піліс анда чоғыл, я. Пространство, время чоохталча, а пілізі чоғыл. Ну, сӧстер, я. Хуруғ сӧстер ол, тузазы чох сӧстер ол, пространство, время теен, ну, аның тузазы чох, ол пілізі чох ол аның. И пу физиктер аны чоохтан парчалар. И мындағ кӧріглерді кӧрзем, я, сыбыра сағынчам, хайдаң пістің наукада андағ академиктер удурлығ полчалар, я, и хыйғазыра парчалар, и постарының алин кӧзіт парчалар. Ну, сынап, я, пірееде хылығым тутча, я. Вот алығларын кӧзіт парчалар. Олар сағын полбинчалар, оларның логикалары чоғыл. Хайди олар андар кірліп полғаннар ол академия наук. Вот пірдее піл полбинчам. Вот сыннаң, вот сыннаң пірдее піл полбинчам. Ам анаң андар истілер пу аламдырда мына. Масса самой сингулярности равна нулю. Ничтожна. Вот кӧріңер, масса самой сингулярности равна нулю. Анаң тіпче ничтожна. Ол ікі пасха саңай ниме. Алай равно нулю, алай ничтожна. Син хайди-да орта чоохтан, я? Нуль ол пірдее ниме чоғыл, я, масса равна нулю сингулярности, сингулярность. Олар тіп парчалар, от хаҷан-да пу теория большого взрыва же. Худай, Худай, олар киртін парчалар, хайран постары. Ол, вот андағ ниме полған тіп. Я, сингулярность ол типа сверхплотная материя, орыстап чоохтаза, я. И ол равна нулю. Хайдаң сағын парчалар, логиказы пірдее чоғыл пу тобының. Алай равна нулю, алай ничтожно, ничтожно ол пір ниме, а равна нулю ол чох ниме, ол чоғыл вообще, в принципе, чоғыл. Я. Ол ікі пасха нимені пір хазанға пазох суғыбысты. Логиказы вообще чоғыл, наука пілізі вообще чоғыл пу тобының. Вот, а плотность расходится. Но плотность является плотностью, как мы говорим, эффективной материи, той материи, которая народилась в процессе коллапса. Это не плотность звезды. У звезды материя... Ам кӧріңер, плотность материи, эффективная материя. Вот нимедір ол, а чо пар неэффективная материя, я? Эффективная и неэффективная материя. Вот хайдағ логиканаң мыны чоохтанарға кирек? Эффективная материя, неэффективная. Айныз даа ползын. Ам кӧріңер, когда народилась материя, я. Ну, материя, ам нимедір ол материя, ол прай пар ниме, я. Атомнарнаң пасти, кӱннернең тоозылып, галактикаларнаң, я. Ол материя, алай ікінҷізі поле, гравитационное поле, ол материя, ол пар ниме, я. Когда народилась материя, хаҷан ол гравитационное поле позы тӧреелі, хайдаң ол тӧреп килерге кирек? Вообще тӧреерге кирек пе материяға? Тӧрепчелер чох нименең, я. Пірдее ниме чоғыл, чох полған. Тӧреп парча, я. Ну, иди саналча. Че піди сын сағыстаң алза, чох нименең пар ниме хаҷан даа полбинча. Сыбыра пар ла полча материя. Позаң чол тӧребеен пірдее чирдең. Ол пар ла полған. Аннаңар, когда народилась материя теені, ол орыстап чоохтаза, некорректно. Чарабас логиканы сайбирға. Ол хаҷан даа пар полған. Аны тӧреені чох полған. И пу физик пу тубан, ну, физик в кавычках, мин аны тӱм. Аны піл полбинча. Космогониянаң айғасча, я, хайран полза. Ол аны піл полбинча, ол логиканы. Чарабас иди тирге, когда народилась материя. Материя тӧребеен. Вот аны пілбинче пу тубан. Звезды небольшая, и это не может составлять... Ну да, это не, у нас вон Вселенная, вон... А Вселенная громадная, да. Миллиардов галактик. Вот, так вот, рождается материя. Откуда она рождается? Она рождается под действием быстро вот приливных гравитационных сил. Там колоссальное совершенно натяжение. Материя нарождается за счёт быстрых приливных гравитационных сил. Вообще, блин, вот, ну, аламдыр кізінің ады чоохтасча чоғыл, конечно. Я. Гравитация, ол позы материя. Ол позы материя. А когда она, вот, хаҷан гравитация тӧрепче, ол тӧрепче гравитацияның сылтаанда, я, ну, хайди иди. Ну, вот я, логиказы вообще чоғыл пу тубанның. Короче, смысл хайди. Мындағ физиктер, олар тоғынчалар Российская академия наук теен нимеде. И пу аламдыр сағыстарны, хаҷан тӧреен вселенная, Хан Тигір оңдайларын алза чізе. Чёрные дыры тіп ниме парчалар, тёмная материя. Олар аланчалар. Вот сынап аланчалар. Нымах салчалар, аланчалар. Сағынчам, таң олар ӱнетін иди аламдырланчалар ба? Алахчалар, таң хайди полчалар. Вот пірдее пілдіс чоғыл. Возникает приливные, и вакуум как бы разрывается, можно так сказать, образно, происходит поляризация его рождения. Вакуум как бы разрывается, вакуум. Вакуум. Нимедір ол вакуум? Анда пірдее ниме чоғыл, я. Отсутствие частиц. Ол вакуум, я. Вакуум разрывается. Хайди может вакуум разрываться поларға? Ол орта чоохтан полбинча. Сағыстарын орта чоохтан полбинча. А раз орта чоохтан полбинча, ол нимені пілдірче кізінің, пілдірче чізе. Ол кізінің сағын полбинчатхан чоохтапча. Орта сағынчатхан кізі хаҷан даа орта чоохтапча. Ол саба-сыба чоохтабинча, уур ла сӧсті чоохтандырлығ ӱчӱн. Пулар иди пол парчалар, вот олар. Чоохтанчалар, а ноо ниме чоохтанчатханнарын олар пілбинчелер. Сӧстің тузазын олар толдыразынаң істеспееннер. Частиц возникает эффективная материя. Вот эта материя составляет поток, который, космологический поток, который возникает при прохождении этого сингулярного состояния. То есть частица движется, проходит сингулярное состояние и движется дальше. Мы смотрим, а где же они дальше движутся? Частица движется, проходит сингулярное состояние. Я вообще вот, ну, вообще пілдіс чох нимелер. Ну, сингулярное состояние пілдістіг, ол сверхплотное, хайди олар парчалар, состояние. Частица проходит хайди-да найлы плотный нименің ӱттіре, я. Ой, хайран, хайран физиктер, блин. Вот мин ам парчам, тоғысха парим, я. Ну, иртен тур полғам, пу нимені чё-то кӧрібіскем, блин. Пу вселеннайның хайди тӧреенеңер, хайдаң пасталчатхан. Арса хыйға пірее сағыс полар тіп сағынмахчам зе. Ізенмехчем, но мин пір сӧстең чоохтазам, тузим пу киректе. Конечно, минің мында аргументтер чоғыл, хайди прай физика оңдайының нимедегі. Ол пар Виктор Катющиктің каналында. Кӧріңер, научный трибунал. Анда астыхчаң ниме чоғыл, Хан Тигірнің толдыра оңдайының. Аннаң артых, Виктор Катющиктең артых пірдеезі итпеен. Мин аны чоохтирға сағынчам, мин тӱстенчем Виктор Катющиктің сағыстарын. Ну, пу аламдырда мынарға нимес. Че дее, ну, кӧр полбинчам мына видеолар. Тохтанарға кирек мына мин.